Haleluya. Ari ikintu numvise noshimwe Imana gikomeye. Shima Imana, haleluya. Shima Imana, haleluya. Shima Imana, amen. Shima Imana, haleluya. Shima Imana, amen. Shima Imana, haleluya. Shima Imana, amen. Kare turi hano numvishije umutima waje unezerewe Imana. Imana ihezagire cyane pasiteri n'abasenzi bari hano kuva mu gatondo. Abasenzi saa 2 baba bageze hano, abandi bakaguma baza. Turiko turasenga, hari isengesho turiko isengesho tugeze mu gisengesho rya Nehemiya. Tugeze muri Nehemiya, umva ko twasenze amasengesho menshi, ariko na ibyo byaje turi mu gitabo cya Nehemiya igice cya 4. Ndaraba ngene abantu bariko barasenga, ndaraba ngene abantu umutima urambwira ngo Imana ihabwe icubahiro ko yaduhaye kino kibanza cyo guhuriramo tugakarishanya. Haleluya. Hari isengesho twagezeho aratubwira ngo Bibiliya ijambo Imana yamuhaye mu gatondo rivuga ngo ico muzohambira mwisi no mwijuru kizoba gihambira. Dukora amasengesho abiri yo kubanza guhambira kwanza. Hari ibintu, hari utuntu turaho tugomba twiyererezaho, tubwebwe tugomba twiyererezaho, ugasanga twaraguhambiriye nawe ukamukuma nyine muri iyo migozi ngo narahambira. Ariko Imana ihabwe icubahiro. Hari ijambo nibutse ryanditse mu gitabo cya Filimoni rivuga ngo muzompabwa kubwa amasengesho yanyu. Ndavuga ngo Imana ihabwe icubahiro ko iyi saha ndaha Imana yacu nabwiye Imana mpagaze hariya niho hari ikirere cyiza cyo gusengera muzunguruka. Ndavuga ngo ndagushimiye ko wanyumvise uri mu ijuru, kandi ari ibyo nahawe kubwo gusenga kwanje. Kandi sinje ikiza cy'amasengesho si wowe gusa, oya urashobora kwibagirwa ko wasenze itariki 16 umunsi umwe, itariki 16 z'ukwezi kwa 4 muri 2050. Iryo sengesho rikamariza ku mwana ngo murumvishe 2050 ngeze umunsi umwe mu kwezi kwa 4 itariki 16 2050. Iri sengesho wasenze no munsi rirashobora kuzoza neza imbere y'umwana wawe. Haleluya. Isengesho rikavuga ngo mama wawe yarasenze, Satani yagira ngo azi mama wiwe hari umunsi umwe itariki 16 z'ukwezi kwa 4 yaramaze. Haleluya. Ntabwo yari mu isoko, ntabwo yari mu kabare, ntabwo yari kuvuga amakuru yandi, yari ko arasenga. Satani nta bubasha, nta mugabane ufite kuri uyu mwana. Uyu yarasengewe, uyu yarateruwe mu Haleluya. Ndavuga ngo ndashima Imana ko nabaye muri cyo kirere none rero reka nsome imirongo nkingahe kugira ngo abaje mu nyuma nabo basenge. Siko wowe none wowe uramubwira tugire nk'imirongo mikeya nitumara dusubire kandi dusenga. Imana ibahezagira. Dusome ijambo ry'Imana. Iri jambo nari bigishe kuwa 2 ndabisubiyemo, kandi abantu baza basiba kuwa 2 batari ko baronsa abana, batari ko bakoresha amadeyada abana, baraho gusa muzubihibe muza gusenga. Tuza tunezererwa umwami kuwa 2. Igitabo cya Yakobo yarampezagiye muri no minsi. Igitete cya Yakobo, igice cya igitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana. Yakobo ni mu nyuma, Yohana ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 15 umurongo wa 15. Ngiye kubabwira ijambo rivuga ngo kubaka ubushuti bw'imbise n'Imana yacu. Iri jambo ryangumyemo kuva kuwa 2 ndiko ndabwira Imana ngo Patrick bavandimwe tubanze dusome muri uwo murongo mbabwire ikintu ndayishure rino jambo. Ubutumwa bwiza bwa Yohana, Matayo, Mariko, Luka, Yohana. Hari umuntu wabuze muri Yohana? Ndebera ukwegere ko yahatoye muri Yohana. Okay. Nta muntu wayobutse muri Yohana. Okay, soma iyo jambo. Umuzabibu ukuri n'amashami yawo jewe 15 mama.
ndabita abashumba kuko umushumba atamenya icyo shebuja akora, ariko mweho nabise abakunzi kuko ibyo numvanye data byose nabibamenyesheje. Amen. Sinkibita abaki Abashumba. Sinkibita abagaragu muri Bibiliya Kinyarwanda, ariko siko bavuze sinkibita abagaragu, kuko abagaragu hari inama y'abashumba, hari inama y'abashebuja batazababwira abashumba babo, hari inama y'abana. Sinkibita mwebwe, ni nkaho kera twari nk'abashumba, siko bimeze. Hari ijambo ryanditse mu gitabo cy'Abagalatiya rivuga ngo twari tumeze nk'igiti cy'ingurukizi. Mu yandi majambo twari abashumba, ariko Yohana aravuga ngo bavandimwe muzamure amaboko. Haleluya. Sinkibita abashumba, sinkibita abagaragu, kuko umugaragu atazagira gutema atamenya icyo shebuja akora. Mureke oya, abakozi b'iwacu ntabwo ari abagaragu. Oya, ntabwo abakozi bo mu nzu iwacu ntabwo ari abagaragu, ariko uzagendesha inama si abagaragu barya. Murumve bajya si abagaragu s'abashumba, sibo birivuga, ariko babandi uwo bagendesha inama ige wogenda inama n'umugabo wa muri shambure mukavuga ngo muhamagare umukozi nawe twumve icyo avugaho. Ni ari umuntu ngo ni muhamagare twumve icyo bivugaho, twumve ko yo dutere. Oya, inama niriya hirya zigaherera iriya, nimba ari cyo bamubwira ngo wowe korekiza kino wewe ku siko kuri bavandimwe, kandi baribo n'abana. Bibiliya yavuze ngo mwebwe sinkibita abashumba, kuko abashumba batazabamenya ibyo shebuja agize gute asha. Ariko nabisiki abako ndamukiza ukwegera umbwiye ngo uri umukunzi w'Imana, uri umukunzi w'Imana, uri umukunzi w'Imana. Mureke babwire, murabona ko turi benshi ngaha. Pasiteri Eric yovuga ngo niwe murongozi wacu, akavuga ngo reka ngenderere abakarumeri bose ingo zabo zose, atangiriye mu Ruziba ageze mu Cyarama, amanukira mu Maramza, amanuke iriya ko bayanze iriya muri Rirare, aho azamukiriye. Ndibaza ko zo mutwara nk'amezi 3 kandi gatwara bigerageje byaratunaniye, kandi gaturi komite turi benshi twaragerageje mwama muri yongera namwe muri yongera turuhe turavu aba bantu. Haleluya. Nta twebwe abo bantu bose tituzobasha, ariko ngufite inkuru nziza. Yesu uruta Pastor Eric ari hajya muri ryazo yawe. Murumvise neza. Wewe urashobora kuvuga ngo ba pastor ndibaza bansura, ari abantu bazabivuga ngo ari umuntu wambwiye kuri eglise ngo ko imyaka maze muri gereza des âmes ngo pastor ndabona. Yesu arahaye we bahamwe tuza. Sinkibita abashumba, kuko abashumba batazabamenya amakuru yabasebuje, ariko jewe nabisiki abakunzi. Haleluya. Nabise abakunzi. Haleluya. Niki kirangwa hano mwisi niki kiza kiranga ko umuntu mukunzi ari inshuti yawe mugira gute muravugana? Siko kuri umukunzi wawe uramuvugisha, umukunzi wawe uramugenderere, umukunzi wawe azahuba umenyesha akunda. Ubu bambwiye ngo akambwira akarorero ngo gentorere kintu kwa Auguste ntasi nuri ndagutelefona ngo haro, kandi ngo mbere kwa Auguste ngo nibara ryakanga muri nomero ngo portail ya rouge, kubera ko turagenderanira turaziranye no kwijira na torete yabo ndayizahiri kuko nayigiyemo, kuko ntahantu tugenderanira. Ko murabyumva neza, iyo ufite umuntu muziranye umukunzi wawe nta bintu birebire uramuvugisha, uramenya ko yariye. Bavandimwe, haleluya. Murifuza kuba muri buno buzima mumerewe neza. Hariyo abantu baguma bavuga ngo abantu ngo barampefite ngo bakimvugisha, yewe nabo ufite none baragenda rino joro, nabo wari ufite bakwandikiye none utubatse ubushuti n'Imana bagiye ntabwo ugifite. Aya makuru mwayumvishije? Apana, ari abantu baguma urumva ngo barampefye ngo bene wa mama bari baguheba telefone itaririga umunsi wose wasoma message za groupe gusa, nta message bari baguheba.
haleluya. Mureke mbabwire inkuru nziza. Iyo wikonekise n'uriya mukunzi, ndamubwira ukwegere ngo ikonekite n'uriya mukunzi, ikonekite n'uriya mukunzi. Haleluya. Iyo wikonekise n'uriya mukunzi, ukikonekita nawe, aza gukonekita n'abandi. Niwo wa mbere. Apana kwirirwa ushakisha ngo mbega ngo bite ngo uraho ushaka kukuvugisha, nta connection n'umukunzi ufite ngo uyu muntu araguheza umwanya. Hariho abantu kubera connection mu mufitane, iyo kwandikiye uzovunezerewe. Haleluya. Hano hamuri mwebwe kubukazi nduga mu gitondo pastor akakwandikira, bamwe acaza ngaho mu mashenga, twaragiye hantu kumwa amata, kumwa amata na pasteur. Kagiye hantu mwivuga butumwa kwanza, turagenda tuza gusangira n'abantu ku meza. Umuntu umwe aratubwira ngo ndashima Imana, tubwira ngo nigitangaza Imana ikose gaho ngaho, nambangira ngo none n'amafaranga bamwohereje aho ngaho, ngo urumva ngo nshima Imana ngo yuko twasangiye ngo n'abakozi b'Imana. Igitangaza niki warushima Imana ngwego nukuri. Uranezerewe, ndanezerewe cyane ko twashoboye kurira ku meza imwe. Mwumvishije aho gani batwebwe mwabantu. Ndimugire ngo turoroshe no kuruka Imana. Mwumvishe amakuru namwe. Ayo makuru murayumvisha ko umuntu yashimye Imana ko twatujya ku meza imwe. Kandi twese twashanye mwivuga butumwa. Arashima Imana ko turasangira. Tamubwira iki ni gitangaza none ngo ni gitangaza gikomeye. Mwonyemerera tukazamura amaboko abiri twese. Amaboko abiri. Sinki biyatabagura. Ndabitiki abakunzi. Haleluya. Hariho ibintu ukora kugira ngo ubushuti na wa muntu wawe bugumeho. Freeze, hari inshuti ufite hano mu gihugu n'abandi bari hanze, udashobora kumara kabiri utamwandikiye. Hello, uguwe neza, urakomeye, abana bameze gute? Ibere dada mureke babwire, iyo wubatse ubushuti kubu pastor n'inshuti, dushobora kureka kuvuga kubera ibyo duhuriyeho n'ibyo dukorana umwanya munini tuvugana kenshi. Kubu novuga ngo kazuka mu gitondo kandi kira pastor Eric message kamubwira pastor Eric ndakeneye umpe ibihumbi 100 timva ko ari kameshi kubera ubushuti dufitaniye ntashobora kumbaza ngo nayiki. Murumvishije kugira ngo pastor Eric no mubwira aya mafaranga akambwira ngo nayiki. Oya gusa hari umuntu waguranye Auguste amafaranga ngo yamashikanwa Auguste aramwanga yayi nta deni ufite ku Mana guma hamwe. Auguste sinzi umuntu bari bicaranye nawe yeme azakomeza abanyamwaro murabase, urumva aramubwira ngo namugurana amashikanwa. Auguste aramubwira ngo nta deni ufite ku Mana guma hamwe. Aho hari mate kandi aho nsawo toyo afite wari afite okay ngo yari afite rero ntawamenya rero gutuma yamwima. Mugabo mwumvirize uwo muntu wawe musabye sinamuzi. Mugabo nshawe twicaranye na Auguste kamusaba amashikanwa. Aho nuko rero makuru murayumvise. Sinjibita abashumba ahubwo nabiziki bavandimwe mureke twubaka ubucuti bwacu n'umukunzi wacu. Haleluya. Hari indirimbo nkunda mu gitabo cya Kantiki ivuga ngo mwijuru imbere y'Imana mfite umuntu amvugira umukuru w'abatanzi kandi yitwa Rukundo, ngo mpamya yuko mu mutima wiwe handitsemo kuko mvugira amazi. Umva ige abasi bacu ni bazabaza nijoro turyamye, Yesu akavuga ngo marayika we dore umukunzi waje agiye guteka iki nama zabo zikiri hari. Haleluya. Tuza turyama dusinziriye, iyo turyamye dusinziriye zibaruguriyo twavutse zikaba mu gisagara bakavuga ngo tumutege kino. Imana umukunzi wacu akabwira marayika dore inama zakoranye genda uzice. Ijambo rikamara shikajya muri Yesaya rivuga ngo bazoje inama nta nimwe izoshika, bazofata n'ingingo nta nimwe, kuko Imana iri mu ruhande, umukunzi we ari hafi.
haleluya. baza bimba ibinogo, baza batwimbira ibinogo. Umukunzi wacu twaje kuzuka mu gitondo tugasanga ikiraro cyatemwe. Haleluya. baza batwimbira ikinogo bakabanga barakigwamo, natakigwamo abana be barakigwamo, na abana ni umugore akakibamo, marayika akamaza n'abana bose akama bambutsa. Bakaraba yewe ko batakiguyemo barakigwamo gute? Umukunzi we yavuze ngo ntibakigwamo. Wamenichimbia watadumbukia wenyewe. Wamenichimbia watadumbukia wenyewe. Batadumbukia. Ko muravyumva neza? Bazotega imitego n'ibizofata ubwabo, bazoja n'inama nta n'imwe izoshika, kuko umukunzi wanje ari hafi yanje. Bavandimwe, gira ukwegere ngo bakubushuti n'umukunzi wawe, bakubushuti. Haleluya. Akantu kamwe murazi iyo wubatse ubushuti n'umukunzi uzi yuko hariho inyungu, hariyo inyungu zo kuba kushuti nawe, agukonekta n'abantu bazima, aguha kugenda n'abantu. Haleluya, haleluya. Muzi yuko iyo wubatse inshuti n'umwami wawe n'umukunzi wawe hari ibyo akubuza kwandika. Uzi yuko hari ibitweza byinshi baza bavuga hano hanze utoshaka no gushaka kuri stati yawe, kubera iki? Umukunzi wawe ntabishaka, umukunzi wawe ntabishaka. Hari ibintu, hari abantu bwirwa oya, hari ibyo umukunda adashaka. Iyo twubaka ubushuti nawe akakubwira ngo repatire reka ico uri umukunzi. Dusome mu cyete cya Yakobo. Bene data mutarasoma muri Yakobo, mfatira ukwegere mu kiganza, mfatira ukwegere mu kiganza, musengere musengere Imana imwe kuba ku nshuti nayo. Musengere atujambo ku buzima bwe, sengere umuntu ukwegereye mu izina rya Yesu. Mana yacu we, ndukitwita abashumba, ndukitwita abagaragu, ariko twisa abakunzi, turi abakunzi bawe, turi abakunzi ngawe, turi abakunzi bawe. Turi abakunzi bawe Mana, duhe buno busabane bukwimi, buno busabane bwacu nawe. Sinkibita abashumba Mana yacu, ntabwo turi abashumba, ariko turi abakunzi bawe, turi abakunzi bawe Mana yacu, turi abakunzi bawe. Urakoze Mana, urakoze wa Mana we. Imana iraduteguye, iyo gicurira twinze imigambi ya Satani. Imana iraduteguye, abakwiringira Imana, abakwiringira Imana. Kuwa kabiri nabahaye umukobwa umwe Olivier ntiwari uhari kuwa kane, umukobwa umwe muri Amerika papa mwera umukunzi wa Yesu. Haleluya. Mubwira Imana nkeneye kubaka papa. Mu bakobwa bo kwisinje ukunze uje mwinjira nyine nkiri umukobwa nikubonye. Imana iramubwira ngo mwana waje, kubera urukundo nkunda nzaguheza urugo kwisi, nzaguha umugabo mwiza gukunda. Haleluya. Igitondo kimwe Imana izana umuhungu mwiza, baragira mariage, bagira indowa, baragenda muri eglise, aravuga ngo isezerano ryanje rirasohoye. Mana ndagukunda ndagushimiye. Bavandimwe, iyo twiteze ikintu gigashika kizakinezeza umutima, aya makuru siko kuri wumva iyo ndaye wa mugabo barabara, umwaka urangiye nahibagiyeho umwaka urangiye wa mugabo aragwara batarabyara. Umwaka wa mugabo aragenda mu bitaro, wa mugore aramugwaza. Igitondo kimwe wa mugore aracikanye. Abaganga baramubwira muri Amerika ngo byarangiye, arababwira ngo nimundekere uyu mugabo wanje tugumane amasaha makeya, ngebwe amumpa amasaha yo 12 nimumara jewe ndabona kuza kubahangura. Muri Amerika bagira bazabubaha, sico kimwe no muri wakarede umuntu yacikana ukavuga ngo muragumana. Hey, moruge direct naguzugira ubwo
wa mukobwa wa mudamu aravuga ngo mureke mamaze arakinga imiryango ngo bazimana ngo mana uku ni jewe wa mbere ugiye gutangira kubesha umuntu wa mbere utangire kubeshaho ni jewe wambwiye kunubaka urugo kandi gwiza kandi wampaye umugabo taranabyara n'umwana ngo arapfuye ico kinyoma gitangirira kuri je umbwira ko watangiye kubesha ariko kandi wowe utangiriye kuri jewe bamajambo aragenda agera ku Mana. Haleluya. Umukunzi barambwira ngo reka nzuru uwo muhungu akiri kare. Haleluya. Bene data wa muhungu sinzi ngene byagenze wa mugabo Imana wa muhungu yamayishara urabona umuntu apfuye abagaragu yamagara mu karicara wa mugore habe no kugira ubwoba ngo kuko haleluya ngo ari ijambo yarize ryo mu Baroma ngo n'Imana izizura ibyapfuye ngo kandi izayita ibitariho. Haleluya. Uri umukunzi wanje ibitariho bigomba kubaho. Wa mugabo wanje ntabwo wapfuye afite umutima wize. Amen. Amen. Nimba waje hano ufite ibyawe byapfuye ndagufite inkuru nziza dufite umukunzi wacu azazura izapfuye kandi azayita ibitariho. Ahamagara abaganga aragenda abwira abaganga ni muduhe facture dutaye nandi na wa mugabo wanje yazutse ni muzima ricaye ngo abaganga bose birukira icyarimwe ngo basanga umugabo karavuga niki cyabaye mwijuru imbere y'Imana. Mfite umuntu uvugira n'umukuru w'abatanzi kandi yitwa Rukundo. Bavandimwe iyo twubase usabane nawe azavuga ngo ya uriya mwana wanje hari ibintu byinshi. Haleluya. Oh bro nimba nshobora kuba ko ubushuti na pasiteri akampa icyo nshaka akampa icyo nkeneye umunsi umwe ejo umunsi wacu sizantura tugiye mu ivuga butumwa urumva muri bino bihe by'ibitoro nyine biragoye arambwira yewe ngo ngukubitiremo gake hano tushire hano turebe ko twoje mu ivuga butumwa kubera ikintu umukunzi n'umuntu ariko dufite Yesu. Haleluya. Sinkibita abagaragu ari abashumba ariko mbitiki bakoze muri Yakobo. Nimba nshobora kubwira dadi kibazo akakinyishurira akambwira ngo reka nkore kino wewe Imana yacu hari abantu biriko bikorera abantu ngo yaze kungira gute yaze kunyandikira yaze kundamusa bari banga abanyamwaro cyangwa abanyakirundo bari abantu murambwira hano ubaka ubushuti n'umwami uyaza gukonekita n'abantu bazima aza guhuza ukavuga ngo haleluya glory Imana ndabifurije kuba ku bushuti n'umwami. Wumvishije Alex apana kuba ku bushuti n'idini hari abantu basa ubushuti n'idini ryacu nta Yesu ga idini ryacu kwa jina la Yesu timubaka ubushuti n'idini mubaka ubushuti n'umukunzi timubaka ubushuti. Wazumvishije umuntu uri iwande Yakobo kabiri mwahageze muri Yakobo somera ma kabiri 23 nyarusama avuga gute kandi cyanditswe kirashika kivuga ngo Abrahamu yizeye Imana ibimuharura ko ukugororoka kandi yitwa umukunzi w'Imana. Abrahamu yizwe nde umukunzi w'Imana. Kuwa kabiri nababwiye ngo Eliya yari umuntu katwe yari umuntu ariko yari yarubaka inshuti bw'imbisi. Abrahamu iwabo ntibasengaga siko Beninya yatubwiye ngo iwabo niwe Lewisi w'iwabo. Abrahamu iwabo ntibasenga byari biti Imana barayibaza bakayanura ariko Imana namwe ngo Abrahamu we viwanyu uve no mu gihugu cyanyu uje mu gihugu nzokwereka nzaguhindura ibihanga rikomeye nzaguha umugisha ngo aragenda atazi yasha. Amen. Iyo yagiye ngo yubaka ubushuti n'umwami we yubaka ubushuti bene natangaye. Abrahamu hari igitondo kimwe mu gitabo cy'itanguriro 18 sindasoma kubera umwanya uragiye. Abrahamu ngo yabonye abashitsi batatu
bamugendeye babatabuka bari bamugendeye oya kibari bamugendeye bari kubarengana hari umuntu umwe atugishe ira aravuga ngo barya abantu batatu ngo bari barimo Yesu ngo muri bajye bavuga ngo hari harimo Yesu yari mu ijuru nikaho nawe yari yaje muri mission ngo Abraham ngo arababwira ngo mwabagabo ko muraje he ngo nimugume hano bagatoye ngo ari kwanka mwihema ngo abwira umugore wiwe Sara we iba tegura ifu naje ngiye hariya mu munka tori inka nziza cyane inka yabagiye abantu batatu bararya inka ngo Abraham ngo bakiri ko barya bamerwe neza ngo aravuga ngo yewe Sara ari he ngo ari mwihema haramubwira ngo igihe kigeze nkakigeze ngo Sara azobagize gute azobakekirwa ngo Sara araseka aravuga ngo bari abantu barahase bari abantu no guhaga kuri jewe imyaka 90 ngo muzobage oya ye no guhaga kuri aravuga ngo yaye ijambo Imana yivugiye yikele fashanyo haleluya ngo Imana iravuga ijambo mbega kwa Abraham ari inshuti yanje ndareka kuvuga ibyo bagiye gukora muri abantu aravuga ngo yaye ngo mu bantu nonyegeza sinonyegeza Abraham muramubwira ngo Abraham we bari abantu bagiye guturira Isodoma n'Igomora muramubwira ngo umukunzi wanje nusanga abantu 50 bakijijwe uzobica ngo yaye 20 kugeza ku 10 ngo yari ko araba ngo yumve ko mwene wabo Loti yoba kihariye yova muri abo bavandimwe umukunzi w'Imana Imana izimumenyesha bigiye kuba umukunzi w'Imana Imana izimubwira n'injoro turyamye ikamubwira ngo umukunzi wanje we uriya mwana wacu yadushingiye intahe uriya mukobwa mureke ndashinge amateraniro akoranye iyo umuntu yubatse ubushuti n'Imana pastor uriya mukobwa Imana yamukoresha igitangaza Ornera ngo ari umugenzi wiwe mushuti yiwe inshuti ngo yaragize mariage amaze imyaka 3 nta mwana siko imyaka 3 mwaje kumusengera ngo Imana iramubwira ngo Ornera uri inshuti yanje ma reka ndakubwire gahunda yabaye kuri uriya mugore bafashe ivu ryiwe urabona kurya abantu bagenda ruguru hirya no hino barashaka kuja kwihagarika hirya gutyo ku misozi bacha bafata hahandi yasobye bafata ryavu bararijana baje kurivugiraho amajambo baraboha kubyara ko mukoro ko mugenzi wiwe Imana iramubwira ngo genda ufate ryavu ivu nawe fata ivu hanze urikorereho gahunda uwo mwana araba muzima uwo mugore arasama bene data ngo nyuma y'amezi 3 ntabwo uriya mugore yasamye kubera ubushuti afitanye n'Imana kubera ubushuti bwa Ornera afitanye n'Imana ubwo bushuti bwa Ornera bwatumye umugore mugenzi we haleluya iyo twubatse ubushuti tuzatubera abandi nyishu Imana imubwira ikindi kintu cyatangaje undi muntu hano mu Karumeli ngo Imana iramubwira ngo ibyiwe mu babihambiriye hari mu Tanganyika haryamye mu ndahanga kandi agaryamye genda uje gupfukama mu ndahanga nushaka kugenda kumanywa nanone ubukene burakwishe uryamemo ubohora ibyawe ubibohorere he mu ndahanga wa muhungu ngo yamayiruka aja kwiruka ngo amaze arabibohora uyu munsi tuvugana nta kazi yari afite timwibaze bakora mu Ruvumera ntakora hano hagufi akora mu mahanga ntakora mu Ruvumera timuze kwibaza bakora mu Ruvumera ngo dandaza kombo murumvishije ngene connection y'umuntu umuntu araja gukora mu mahanga iyo umuntu yubatse ubusabane bwe n'Imana abandi basabagira umugisha ku bwawe semeni amen urifuza ko abandi bagira umugisha ku bwawe ubaka ubushuti n'umwami wawe Abraham bimuharuraho gugo ko kugororoka dusaba mu ngoma ntibanezerewe apana ingoma za kabiri apana abantu kubera iki umwana ashobora kuryama yararanye igitaramo haleluya kandi imva nawe umukobwa akarara igitaramo yaje kuryama akaba ngo wamana we agahimbaza haleluya Subahiro Nicharite Tekanyose haleluya Subahiro Nicharite
ntaza guhiba imukeneye. Hari no dukeneye mama, dufite umukunzi wacu, dufite umukunzi. Ingoma za kabiri ma wahageze mu gice cya 20. So mu gice cya 20 umurongo wa kangahe? Umurongo w'indwi. Iyo twubatse ubushuti bwacu n'umwana wacu, amasezerano yose kw'Imana yatanga Lela bonde la gloria dalla Cristo. Umutima wacu unezerera Imana. Ejo haje ni heza kurusha none. Ubucuti bwanje n'umwami. Buri gitondo buzabusigira abashasha. Bugaduhuza n'abantu bazima. Iyo umuntu atagira inshuti, iyo atagize Yesu inshuti, azagira inshuti mbi zimujana mu bibi, zikamamo aho kumuruha izamazaburi. Yewe hari umuntu wakuvuze n'ibyo. Nabo bashuti nabo. Ukagira inshuti z'abadema ngo batayivuga butumwa waje ahandi ibintu biri habira bahemeneyo n'abafireto Paulo yarababwiye gututu aba mu birinda bangabo abantu mu masubike mu batera umugongo bahomene n'abafireto. Haleluya. Dukeneye inshuti nk'aba Timotheo, dukeneye inshuti nk'aba Timotheo bagayo, dukeneye inshuti nk'abagayo, dukeneye inshuti z'abagabo bazimana, abagabo bafite zanditswe. Ntimukaze mugenda n'abagore bafite zaburi imwe imwe umurongo umwe. Oya, gereza mu connecte n'abantu bafite imirongo ibihumbi, mu connecte n'abantu baza bicaye. Uzozurana n'umuntu mu kabare mukamuvuga abantu gusa mugataha. Oya, iconnecte n'abantu bafite ijambo. Nimwagira muri restaurant muvuga mbere saa munani bamuvuga ngo Yesu turamukunda, reka dusubire mu zanditswe. Ijambo rivuga iki? Haleluya. Umukunzi wacu katuganiriza iki? Freeze ndakubwira ikintu nderezwe naje pastor ni ubwira amarekezo nushishikara kuza hano kwiconnecta n'umukunzi, za ndirimbo zizage niyo makuru. Amen. So mama umurongo w'indwi. None gamana si wewe wirukanye aba muri iki gihugu imbere y'abantu bawe Israeli ukagiha urubyaro rwa Aburahamu umukunzi wawe ibihe byose. Hari ivyo tuzohabwa kubera turabakunzi be. Ndashaka muze abangu batatu bano ngwino hano nawe. Haguruka. Ngwino nawe sha. Uyu muhungu naramukunze cyane ni wafashe ya modoka wa munsi bajya bagongo. Mutambukiyana. Ni wafashe black uyu muhungu. Murabe hari. No irabahari kamera. Yama yitonda afata black bagonza abakristo bacu ayigumamo. Magara ku murongo ira. Marake mbabwire. Wewe nakaroro ngiye gutanga. Wewe njewe. Reka mfata uwundi mwe nano. Wewe uri wewe. Reba hariya. Wewe wirabi wanyu uri kinyejana ca kane. Mwumvishije? Wewe uri kinyejana ca kane. Mureke ngufite inkuru nziza. Aba barashobora kuba baragiye bakabandwa, hariho n'abandi. Oya nakarorero. Barashobora kuba nakarorero. Kugira ngo bumve neza icyo nshatse kuvuga. Ni bar example. Kugira ngo bumve icyo ngiye kuvuga hariya. Hariho n'abandi bagore hano batubwiye kare baramubaza umugongo bawujanye muri ntuze hariya mu bafumu indasago amaze akamagenda umugongo uri indasago. Twajana umugongo ugira indasago nawe usubira gushira ku musozi. Hisha indasago. Baza bahisha indasago ntibazabanerekana indasago. Akwanda murakumvishije? Mungurikire muri hano. Ikintu nayishire muri no jambo. Subira ngoma havuga gute? Ngo azagira gute? Imbere y'abantu bawe babisiraheli aho ukagira urubyaro rwa Aburahamu umukunzi wawe ibihe byose. Mureke mbabwire. Wewe urashaka kubura uyu.
iki kinyejana cyose kandi iranze naho yanze papa wiwe ari hano ni wakijijwe hirya ya papa we sinzi ko abandi bakijijwe bahari hari abandi bahari sokuru wawe yarakijijwe ngo oya nyine avuze nyirakuru ubyara nyina nyirakuru ubyara sega nta makuru afite oya mureke mabwire inkuru uyu ndawe basiwe hariho nabandi hano nibo bitangirira kuri bo abandi ntubabwira amakuru ngufitiye nayo izi generation zose zirashaka gukora amakosa yabo barabandwa basenga za kiranga basenga za nyabindi ariko wewe haleluya iyo wubatse ubushuti n'umukunzi haleluya ibi byose uzushiraho umurongo waruje ivyo mwakoze byose jewe sindimwo jewe ndicare mwigisha haleluya baravuma simvumika haleluya ivyakira ntabwo base bine ku buzima bwanyu mureke mbabwire iyo utubatse ubushuti n'umwami ibi biragukurikira iyo utubatse ubushuti bwawe n'umwami ibi biza bigenda bigukurikira bavandimwe hari abakobwa benshi batarongowe kubera abantu hari abagore benshi uyu munsi batabyara kubera ingorane zaha ariko iyo twubatse ubushuti Yesu wacu azagenda gukuraho kino tukaba abandi bana murakoze ba papa yavuze ngo nzirukana amahanga ngo nimaragire gute mbuhe hari ibyo kandi kubera kubaka umwami kubaka ubushuti n'umwami hari ibyo nzohabwa nzobiheza ruya rubyaro hari ibyo ndamukunda kwegereye hari ibyo nzohabwa hari ibyo nzohabwa hari ibyo wanje nzohabwa nzirukana ariya mahanga ariko wewe hari ibyo uzohabwa hari umugabane wawe uzohabwa hari ibyawe uzohabwa hari ibyacu tuzohabwa semeni amen kubaka ubushuti n'umukunzi wacu hari amahanga azopfa ku bwacu hari ibyacu tugomba kubamwo haleluya ndabifurije kuba ku bushuti bwacu n'umwami sibyo nibwira kubagirira si bibi ahubwo ni byiza kugira ngo gafraze kavuga ngo ngeje ku munara ngaho genda uje ku munara ngaho genda uhagarare turinde hari ibizova ku bwanje semeni amen genda usenge wongera usenge utandukanye gusenga kwawe mureke twubaka ubushuti mureke twubaka ubushuti n'umukunzi wacu nituzatubyuka mu gitondo azamenya ko twabyutse ubwire ngo mwami nabyutse ndagukunda Yesu ndi muzima abana baje ni bazima ndaje ndi muzima byuka saa 8 z'ijoro uzunguruke uvuye ngo ndagukunda Yesu haleluya numara wimira yandi majwi yose ya Satani uyabwire ngo njewe ndicare mwigisha haleluya hariyo amahanga azogira gutazirukana ku bwanje hari amahanga azirukana ku bwanje umva umukunzi wawe soma kino gitabo pame soma kino gitabo abo bashinwa bakwandikira bari abantu bazusome ikonekte n'ubwami ikonekte n'umukunzi wawe semeni amen
reba amazaburi abiri uvyukana uvuye ngo mwami ijambo ryawe riravuga ngo nukuri ibyiza n'imbabazi bizonyomaho iminsi yose kubaho iconnecte n'ubwami. Mureke mbabwire ejo hacu ni heza kubera buno bushuti turiko turubaka n'umwami. Hari igihe kandi abagenzi mwari kumwe muri demire niba muri kumwe munsi ntawuza abantu bo mwisi abo bazabahinduka. Hari indirimbo nkunda mu gitabo cyo hano mfite umukunzi wanje 20 ivuga oya mureke kuririmba. Hari agatero kivuga ngo nuw'igikundiro cyinshi nzone nuw'igikundiro cyinshi yaka nk'inyenyeri ni uruta inshuti zose zo mwisi. Ni waruta inshuti zose zo mwisi. Inshuti zo mwisi zizazihinduka we abo mwisi bazakwigarama. Umuntu ashaka gukunda none bikanga. Mureke twiconnect twubaka ubushuti n'umukunzi wacu. Umva ikintu utazicuza mu buzima no gusenga no kwikubita no kuba connected nawe sinzabyicuza. Yesu abahezagire. Amen. Chako dusenga. Hariho umurongo uvuga mu Korinto ngo wimatanije n'umwami wacu akika imbere imwe nawe. Kuri matanya n'aba ni wowe urinde wimatanije. Iyo umuntu ngo yimatanije n'umwami, iyo umuntu yimatanije n'umwami akika imwe nawe. Ejo bundi nagize amaherekezo umuntu arashobora kuba celebre akaba igitangaza kumba rezo sosiyo bakamumenya bakamuzi, ariko iyo tubase ubushuti n'Imana azahera nka kwa kundi fizera mu mufuko kwibuje azayibagirana kibuji izizima ibyo bikazima. Ariko haleluya wowe yaravuze ngo naho itangura ryacu ari ritoya amaherezo itanguro ryawe yashaka kuba rito. Washaka kuba nta muntu n'umwe wibanya kuraho itanguro ry'umuntu yashaka kuba rito, ariko ubusabane bwawe n'umwami hari umunsi bazovuga ngo haba hantu hari Imana yiringiye. Wakwiringiye Imana nderetswe ikiguzi ntanga mu kubaka ubushuti nawe nico nzirata ejo. Ikiguzi cyanje cya none cyo kuvugana n'uyu mukunzi waje ejo niho hari mwishimwe byanje. Ishimwe ryanje riri byo ndiko ndakora none. Niki ndiko ndakora none, niki nahaye umwanya wanje none, ni bande ndiko ndavugana none. Ejo zanezerwa. Mbaburuke dusenga amasengesho ari gusa. Maguruke dusenga bavandi mu mahaguruke amasengesho abiri pasitera abandanye amasaha arageze. Isengesho rya mbere ndashaka umuntu wese abwira Imana ngo Mana ndifuza gusubira kunagura ubushuti bwaje nawe. Ndifuza Mana y'umugoroba bene data mwihangane iminota ibiri dusenga amasengesho abiri mbere yuko tugenda. Data mu izina rya Yesu senga icyo kintu cyagutwaye ubusabane bwawe n'Imana ndashaka ucange kuri uyu mugoroba. Oh haleluya. Oh Mana yaje ndakeneye gusubira kubaka ubushuti bwaje nawe. Ndakeneye kunagura ubushuti bwaje nawe. Ndakeneye gusubira kandi Mana ya ndakeneye gusubira kandi. Oh haleluya. Ndakeneye gusubira kandi mwami. Oh haleluya. Yesu Mokozi orebo gloria zalakosi. Ndakeneye gusubira kunagura ubushuti bwanje nawe. Mana we hari byantwaye umwanya umbabarire Mana. Hari byatwaye umwanya wanje, hari byatwaye hari ibintu amarezo sosiyo yaradutwaye umwanya wacu nawe. Turasavye imbabazi Mana we. Ubuzima bwacu hari igihe bugendera mu mwijima kubera ibyo dukora. Turagusavye imbabazi Mana. Wavuze ngo sinkibita abagaragu sinkibita abaja ariko ndabita abakunzi Mana.
ndakeneye kuba abakunzi bawe Mana, ndakeneye kuba umukunzi wawe uyu mugoroba, ndakeneye kuba umukunzi wawe uyu mugoroba Mana, ndakeneye kuba umukunzi wawe Mana yaje. Naratakaje umwanya munini mu bintu bitari byo, naratakaje umwanya munini mu bihe mwami bitari byo. Ndakeneye ko kuva uyu mugoroba ubuzima bwanje bugiye kwimatanya n'umwami, bugiye kwimatanya n'umwami, uwimatanije n'umwami wacu akika impwemu imwe nawe. Urakoze Mana yacu, icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Bavandimwe, dusenge n'isengesho rimwe riri ku mutima wanje. Ndakwifurije kwimatanya n'umwami. Naganirije mu gitondo ikintu, murazi yuko no kugutanga guhezagira gufasha, murazi yuko ubu ari ubushuti bufatanye n'Imana. Murazi yuko umuntu adafitanye ubushuti n'Imana gutanga bigorana, biragorana cyane. Ari kwegeraho, hari agakuru nabonye mu gatondo narabye, sinzi ko byabaye, nimba byarabaye naje nawe uzureba byose tuburusiri ko byabaye. Akana kamwe karagenda muri pharmacy gatora imiti ibiri, ari irukwankana gashira ngo nyina aragwaye, baragafata. Mwarakabonye kajya gakuru, bamaze kugafata baragashwanira. Umugore umwe araza arakarihira, mwumvishije, amaze kukarihira akaragenda gaheza nyina ya miti. Wa mwana aragenda ariga aba umudokiteri. Mwumvirize, imyaka 20 irangiye, imyaka 20 irangiye, wa mugore aragwara. Ageze mu bitaro bamufakitira ibihumbi 110 by'idolari. Bamunderiye amiti ibiri, baramubaze mu mutwe siningorane yari yagize. Fakitire nini ngo agize gucyabona, bamuhaye gwandiko ngo yarishwe. Wa mwana we ariko ararira, Mana bizogenda gute? Aramwe ngo warishe. Ninde warishe? Ngo iyi ni neza mwangire nyuma y'imyaka 20 irangiye. Haleluya. Ineza uri kurakora none. Hari umunsi fakitire izoza ngo hari umunsi umwe. Ndakwifurije gukora neza. Ndabiri kwegera umubwire ngo ndakwifurije gukora neza. Hari umunsi iyo neza yawe izari ha facture. Hari umunsi iyo neza izori ha facture umunsi umutazi. Hari yo facture izorihwa ni neza uri kurakora none. Ineza yawe uri kurakora none. Hari umunsi abana bawe bazoyimbura. Hari umunsi abana bawe bazovuga ngo mama wacu yarabivye. Nta kihari. Ariko hari abantu benshi buduhura nabo bakavuga ngo wewe si wewe, ndabihaye kubera papa wawe. Papa wawe hari icyo yakoze ku buzima bwanje. Bavandimwe, ari isengesho rindi ry'ubuhanuzi nahawe ni Zaburi y'ijana na 26 umurongo wa mbere. Haravuga ngo ico gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge, indimi zacu zari zuzuye indirimbo, ngo turaririmba ngo Horaho we udukore ibikomeye naka turanezerewe. Ndashaka umuntu wese uri muntu abwira Imana ngo Mana, akanwa kaje kuzuza indirimbo y'ishimwe. Mbere yuko kuno kwezi kwa kane kurangira, Mana undemera ishimwe. Kuwa kabiri, kuwa kane nzobe ndi hano mfite ishimwe. Pastor turongore muri ryo sengesho, ariko umuntu wese abwira Imana ngo Mana, akanwa kanje karemera ishimwe. Mana, ndakeneye kuzoririmba Zaburi ivuga ngo niko kuhora nkore bikomeye natwe turanezerewe. Data mu izina rya Yesu, ndagushime kuko uri umugenga w'ibihe. Ndagushime kuko iki gihe Abisiraheli ngo bari komera kababarota ibyo wari ubakoreye Mwami. Kenshi hari igihe tuzi imbere yawe Mana, hano tukaza tubabaye, tukaza twuzuye amarira, ariko nyuma muri ya marira ukaharema ishimwe. Izina rya Yesu Kristo bishingiye mu bushuti duhejeje kubaka, nawe bishingiye mu busabane duhejeje kubaka, nawe bw'ijambo twabwiwe Mana. Ndasenze mu izina rya Yesu Mana, abari ko barira, abari biturikiye Mana, landa bazomeza rabe, angoza la mekaya, asirimade zarafo. Mana, igihe zamera ngo kurota, kwibaza ngo mbega zoba bigihindutse kubera ubwo busabane n'ubushuti Mana. Reka akanwa k'umuntu wese uri hano ukaremera indirimbo nshya, ukaremera ishimwe Mwami, kugira ngo zabindi yabone ko bidakunda Mwami, kubera ubwo bushuti Mwami. Buhindure Mwami, buhindure Mwami, buhindure Mwami, utuzanire indirimbo nshya, uturemere ishimwe. Umuntu uri muri kino kibanza wese ndamusenge umuremere ishimwe, ndamusenge umuremere ishimwe, uko yagandaga nuko yari kwasenga muremere ishimwe Mwami. Hari uzareba imbere, akareba inyuma, akareba hirya, akareba hino, akabona ntazi.
muremere ishimwe, muremere ishimwe, turemere ishimwe muri uyu mugoroba, turemere ishimwe muri uyu mugoroba, turemere ishimwe muri uyu mugoroba. Melasikala bode sana variga, turemere ishimwe muri uyu mugoroba. Asekada dana variga, okuru prima, turemere ishimwe papa, kambolo sana mekaya, trakisasyon, tande la kolomere de la paix. Izina rya Yesu ndavuze ngo turemere ishimwe uyu munsi aya masaha itariki 16 z'ukwezi kwa kane tanga sobe 2026 neza na fo uyu masaha y'umugoroba mana turemere ishimwe kuko ijambo ryawe turemere ishimwe bandarasobe urondera kakabarotama reka natwe bikoreke dusegaho twaturota lambo ya sala mekaya mwese muzareka musaba urakoze bitandara cy'Imana urakoze wowe ubirema urakoze wowe ubikomeza urakoze wowe uzukiza hatagira inzira amasoga ziliza amere ya gloria da scandala verizasyon de karita mini de la verizasyon urakoze gitandara cy'Imana yo ku muntu wese uri hano muremeshe tuguhaye icyubahiro tugukomera amashyi.